Buenos días, chavalada. Hoy el sol ya está alto y mi gripe también. Pero aquí estamos, porque los que avanzan no esperan a sentirse perfectos. Se mueven igual. Un 12 de noviembre de 1946 nació la UNESCO, una organización creada para educar, inspirar y unir a los pueblos. Y pensaba, los grandes proyectos, igual que las grandes personas, no se construyen desde la comodidad, sino desde el compromiso. Decía Marco Aurelio, si te duele algo externo, no es eso lo que te perturba, sino tu juicio sobre ello. Tu mejor versión no es lo que no se enferma, sino la que no se rinde. El negocio, el cuerpo, la vida y todos te ponen pruebas. Pero recuerda esto, el sol siempre sale, la diferencia es si tú estás dispuesto a verlo.